alamin. Menurut kalian ini kan halaman 12 misalnya. Cara meruqyah OP RSA ini memang sama kan? Ini pada buku dalil tentang masalah dalil secara umum langsung bisa dipraktek Ustaz. Tapi langsung tak praktekkan insya-Allah. Mungkin itu tentang masalah dalil di kalian sama-sama kan? Ini lagi urun banyak itu diperagakan begitu. Ya. Dari jamaah. So yang jamaah ingin ke contoh tak peragakan. Nah, insya-Allah yang siap. Kang Ruki Habibi ke jih menteng. Anak dah mau segera peragakan. Anak damong anak. Peraga menteng, segera dah pegah menteng. So kira-kira. Lebih ke uraga, be urino. Uraga. Ya. Tarik kursi bacut nyadap lemah. Nyadap lemah orangnya. Nah, silakan. Pak taduk mentang je. Taduk lebih good. Hino. Hino ron. Nah. Jadi masa umpama ji, nyo dumba saja je banyak mangan Insya-Allah mampu mendum. Masa umpama ji meno. Beliau mengeluhkan sakit sebagaimana Ketua Umum RSA Buno Pegah. Tahap pun ketika hubungi kamu long nak ruqyah ba RSA kiban jeut yang pertama kamu tanya apa kalian nejak rumah sakit yang pertama kamu tanya jadi kamu ruqyahnya hana di rumah sakit bahkan meyujak kalian nejak oh kali long jak terus upenai ke deh long jak hana boleh long bahkan hana depu penyakit oh menyolengan bo kajiat lah tak pegang janji jaklah rumah ataupun kamu yang jak rumah. Ketika kamu numpuk dengan urung beliaunya, urung yang sakitnya, yang pertama kan tayo duduk dah ruqyah haju. Tapi yang pertama dah menturi dah pegah habal, cuman dah tanyong putar masalah rona. Mesti umpama je ke pegah lungnya berat dah mendup jantung weh luar biasa. Tung sembayang mentang igok kalih borakaat ka habis hilung mentang tung sembayang betul dinan. Takbiratul ihram igok kai sujud dah mentang Allah betul. Weh lung luar biasa. Dan sakit ulai luar biasa asal malam sakit ulai ya kita pegah lagi. Nah ketika kagak pegah harus sakit begini begitu dan kamunya hanjit terawang hanjit kemalan kan lagi dukun oh nah nyo pocut pulin nah betul nah hanya kamu lihat karena tanya tetap syar'i man ata'arrafan au kahin kepegah kan bejak ba'araf jadi hana terawang-terawang yang ruqyah yang SOP RSA hana kekemalan ngemata batin, kemalan indigonya hana. Tanya jelas-jelas ada oh sakit. Menyo sakit oh meno menulis bacut sesuai dengan pengalaman kamu. Ciri-ciri gangguan jin, ciri sihir, oh arah je meno, arah je persih lagi doktor. Bahkan kadang-kadang kamu periksa jaro kiban diagnosa lidah, pena lambung dan segala macam ji. Nah, kemudian baru melakukan ruqyah. Salah satu cara ruqyah adalah jika nawate sama-sama tatung sembahyang le. Kadang-kadang lun pi segala lun ruqyah lun sembahyang hajat dua rakaat. Menyo nawate ya. Man menyo hanawate tung sembahyang mentang dua. Ketika dua baca istighfar, ajak kamu baca istighfar. Kadang-kadang tanya lu dosa maka jadi yang kubi sakit oleh Allah. Kan? Kemudian baca salawat leh godro. Halih baca salawat leh godro. Kemudian berjaro doa ba Allah. Ganyan gelake doa ba Allah. Long selaku peruqyah, long laki doa ba Allah minyak gebi pulih. Nah sebagaimana terpahami daya bahawa ruqyah hanya ken tanya yang boleh. Nyan hanya asbab dan sebab sagai dengan Al-Quran. Kemudian yang mendoa menian baru ulun bacakan Quran. Cuman ulun bacakan baik ikut le urang yang sakitnya. Jadi tanya dah baca Al-Quran, ganyan gedengar mentang dengan keberkahan Al-Quran tak berharap buku pulih oleh Allah. Nah menan baru kamu bacakan Quran. Nah jadi pada buah dalil secara umum dan dalil secara khusus segala mesti contoh lagi halaman 12 ini teknik-teknik ruqyah bahawa diriwayatkan dari Utsman ibnu Abil Al-As As-Saqafi bahawa ia berkata aku
telah datang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengadukan sebuah penyakit yang aku derita hampir membinasakanku. Maka beliau Nabi berkata, letakkanlah tanganmu di atas bagian tubuhmu yang sakit, lalu bacakanlah. Dari dalil umumnya kamu mengkalan bahawa Nabi menyona gop sakit sahabat rojihnya mengguyur peduk jarau warga bak sakit, kemudian baca bismillah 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 7 go. Kemudian a'udzu billahi wa qudratihi min syarri ma ajidu hajir. Dari dalil umumnya berarti dia tak peduk jarau bak tempat orang sakit. Adakah lagi menyogaknya sehat ke maka ke peduk kerau ke. Adakah lagi na orang sihat emang peduk bila lebih. Tak peduk kita nyawa. Ya mal lagi Aisyah ke peduk ke usap Nabi. Jadi pat mesti umpama ji kata laki apa? Mesti sakit kenyan ulai. Maka kamu memat bak ulai. Umat ba'ulai kemudian membacakan Al-Fatihah, karena Al-Fatihahnya adalah ayat sifat, salah satu ayat sifat. Dah bacakan Quran lagi biasa tu hana aneh-aneh hana ubit lagi biasa, bahkan menyolong di rumah lu pakai sondom lagi angkat lalu bacakan, ataupun mesti lagi yang menurut nyata bersama tak berdoa Allah supaya lebih pulih dari Allah, nepit mata baik ni ikuti apa yang lu baca, yakin kepada Allah bahawa Al-Quran kepulih dengan izin Allah. Munyi memang yang hana-hana gad. Nah, tak baca juga Al-Fatihah lagi kan. Dari bismillah, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim sampai Al-Fatihah. Nah, lagi yang baca. Nah, apa? Nah, ketika kemudian di halaman 20 lehnya halaman leh belah teknik usapan. Dari riwayat dari Ibnu Abbas bahwa wanita datang membawa anaknya pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, gebana ketanya, wahai Rasulullah, ia terkena penyakit gila. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam geruqyah dan mengusap dadanya, lalu anak itu muntah dan keluar dari mulutnya lagi binatang. Jadi Nabi pun pernah geruqyah orang dengan usap sit nganjaro. Maka kadang-kadang kamu ketika membaca Al-Fatihah tiba-tiba kamu mual, kamu usap bismillah ya Allah depi Allah. Kemudian muntah. Bahkan yang long ruqyah muntahnya tanuh dengan peniti. Bahkan yang muntah darah, yang muntah nya biasa aja urung kenong tehi. Kamu usap. Dan kamu lakukan usapnya kan sit yang ada begak-begak kerawa. Kan lagi usap-usapan dukun dengan jarak jauh. Lagi tenaga dalam hana nyen dasar hadis kamu, walaupun kadang-kadang hadisnya hadis umum munyo urung inong ti hana mungkin tak usap, maka tak berbeda tak tunjuk mentang kesyarat maksud sentuh pihana tak sentuh, kadang munyo memang kapayah tak sentuh, kadang pakai kaya ya. Nah kaya mesti tak tegan betul kaya kan, ataupun tak pakai sarung tangan yang tebal tamat. Munyo tak usah, kadang-kadang kamu pakai jarum ontong lagi. Mau baca dengan niat menyentuh mengusap dia tengah dapat mana-mana niat kan si itu biar apa iratnya yang betul benar ni kamu nak kan seolah-olah itu biar apa kamu nanti maksudnya gan isyarat agak kada orang inong hajat dapat hajat tamat ya ban kan. Kemudian dari tiupan nasid ketika kamu meruqyahnya kamu tiup-tiup, riwayat Ali bin Abi Thalib berkata, seekor kalajengking telah menyengat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika beliau salat. Ketika selesai salat beliau berkata, semoga Allah melaknat kalajengking yang tidak membiarkan orang yang lagi salat. Kemudian Nabi gecok tu sirah menyejamun rojih seperti sirah gurun, sirah gunung. Menyino kan sirah laut. Gejampungan ia. Kemudian diusapkan ke bahagian yang sakit. Ya, baca surah Al-Kafirun, Al-Falaq dan surah An-Nas. Ya, ini hadis riwayat Tabrani, nomor hadis sekian. Berarti menggabungkan antara iya dengan sirah, gecampu, kemudian gebacakan Quran, nyen cara Nabi kan cara dukun. Cuma beda bak dukun, versi bak dukun yang kamu kalian. Wallahu alamnya dukun keken itu ulama yang jelaskan. Gerajah bak sirah aja yang geperga. Padahal hadis di sirahnya gejampungan iya, kemudian gebacakan Quran iya, kemudian getiupkan lang ianya. Ya, kemudian lagian yang betul. Maka
dari hadis secara tidak langsungnya kamu pun melakukan tiup-tiupan di dalam ruqyah. Nabi getiup untuk perlindungan gerau ke getiup ke baca 3 kul getiup usapkan ke dalam tubuh riwayat Aisyah. Jadi tanya kadang-kadang kamu meyup dengan ruqyahnya, misal umpama sakit ulai dah baca misal Al-Hasyr law anzalna hadzal Quran sampai selesai. Kan tu ya Allah ne pancu, ya Allah yang sakit-sakitnya kamu yuk menu. Lagi yang biasa je. Nah, kemudian teknik tepukan. Jadi Nabi Imam Al-Hakim meriwayatkan di dalam Mustadraknya dari Matar bin Abdurrahman Al-Anak, dia berkata Ummu Aban binti Wadhi bin Zari bin Amir Al-Abdi bercerita kepada saya dari bapaknya, ia berkata, suatu ketika kakeknya Wadhi pergi menjumpai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam membawa salah seorang anaknya atau anak dari saudara perempuannya yang tertimpa penyakit gila. Lalu kakek saya berkata, tak kala kami berjumpa dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di Madinah, saya berkata, wahai Rasulullah, saya membawa anak saya, anak dari saudara perempuan yang tertimpa kegilaan. Saya membawa ke sini supaya baginda berkenan mendoakannya agar sembuh. Kemudian Nabi kepegah bawalah ke mana. Kemudian saya hampiri dia dan dalam kendaraan saya melepaskan tali pengikatnya. Intiji kepegah bahwa dekatkanlah ia kepadaku dan palingkanlah dia hingga punggung menghadapku. Dia berkata, maka beliau memegang semua sudut pakaiannya dari atas hingga bawah. Lalu beliau berkata, memukul punggungnya hingga saya melihat 2/3 beliau putih. Gebeken ukhrud ya adu Allah, keluarlah musuh Allah. Berarti di dalam ruqyah pun pukulan, tepukan. Minimal seperti ini, umpama dikenyat kak, kak sakit dada ke kamu ukhrud ya adu Allah, bismillah. Minimal lagi kan si tepuk lagi dapat penyuri kan si tepuk lagi minimal. Lagi. Dan dengan yang mentang ada ini. Kamu yang pertama kamu baca mentang tanpa sentuh. Ada kala ketika nak reaksi bacut kamu sentuh tempat-tempat yang sakit. Ada kala kamu usap. Ada kala kamu yup. Ada kala kamu tepuk-tepuk tempat yang sakitnya. Nah, baiknya penyakit medis atau penyakit non medis, psikis, apalagi sihir, nang najid. Nanti reaksinya luar biasa je. Menyonya kita baca dengan penuh keikhlasan kepada Allah. Halnya baru tanya sehat orangnya. Mesti umpama haji kiban semayang lewatnya. Nah, 5 wate nyo kaji mulai lom semayang. Begini kamu dakwah. Nah, najak bak dukun lawi. Putai bi dukun. Hai begah dukun nai tanah mi rumah begini kai mono bungong beli begitu. Nyan bebek jali lagi yan. Mono cara ruqyah yang betul ni lakukan zikir a'udzu bi kalimatillahi tammati min syarri ma khalaq bismillah. Kamu juk zikir-zikir yang maksur. Baca qul huwa falaq annas, baca ayat kursi yang biasa-biasanya. Kemudian kamu ajak untuk taat kepada Allah. Lagian ke kamu melakukan ruqyah. Adapun kadang-kadang menyonyo sihir, kamu nak kaedah-kaedah. Mesti sihir je katrip, maka harus tabi ubatnya. Mubat kamu bi ubat. Kan lagi dukun, urung yang mubat ijuk bataya. Ijuk tasbih raya-raya belum mahai. Betul benar lagi kata. Urung mubat maka saja ubat. Jadi kan batin cian kan macam-macam. Jadi hana bak kamu selaku SOP RSA. Mungkin lagi yang lebih kurang. Insyaallah. Boleh. Kabeh insyaallah. Terima kasih.